Velkomin hér áhorfendugóðir og við erum velkomin í beina lýsingu hér frá Fífunni leik Breiðabliks og FH æfingaleikur það rétt alltaf sé ekki mánuður í mót en ég að fá Gauja hérna í lýsinguna hann ætlar að lýsa þessu og vera með ykkur hér í beinni vera með okkur þannig að ég byrju býr bara eftir honum En á meðan þá Leikskrá. Halló, heyrið þið mér að það? Já. Sæl og blessuð, Guðjón ekki til að lýsa mínu fyrsta leik á þessu tíma minni. Og það engin smá leikur. Breiðablik gegn FH. Thank you.
Hælinn haldur orðið með hann hérna og það var að krófort gegnum Davíð og komum bóttan fyrir Davíð Þór með bóttan og Kassirinn og það er þrýðingin á Lennon og það er búið að fara með aukastöndum hérna og því að búa honum það er stóð hættir við Davíð Fyrmar Grefnangur rýtur hana og stöðum það að Lennon takk eða Krukkurinn á miðinni, það er stórlega sem varum út okkur. Það var Kristinn Steindórsson með hornspyrnu frá hægri. Og þetta er skalli yfir á Kristinn Leðarsson. Kristinn er skallinn í tvo leika sinni mér. Kristinn er þessi reyningarferð nú að gera á kastum. Nei, annan afrik. Annan afrik. Og blika tíði verður á. Hafsett svo aftur eins og miðjunni, svo maður segja. Þetta er alltaf hult. Þetta er hérna með innkast
þess að það tekur það kannski einhvern stuttinn á sinni snar. Kannski við mjög með einhvern stjórn fyrir eitthvað sendingafæri, en það var það mann. Það var einhvern fengum og fjær. Thank you.
Þóttu fyrir boltan og við erum bóttið gerst hér Sveini og Úttan og eftir fyrir umkast. Hvað enn held að gera í Gammus? Það spurning. Skilja hann eftir fyrir Arthur og Arthur síðan á Davi Kristján frábært spil og blíkum hérna á við saman Gísli og Arthur og sendin þegar hérna Davi gengur ekki Davi aftur sendin hérna aftur en fyrir það eftir þessum mann á fyrsta bóttum hérna sem er fyrir líka liðinu og líkum TV hérna úti í Monte Castillo að hefa fórgjöfuna sem hýrðin tölum og líka að það er fyrir Gísli undan hann og það er hengina á Robert Gísli hefur verið hýrlega góður þessu undan stímbili og hann hefur áfram að spila þessu hann fyrra og við erum að spila hans eftir mútið og það er bara að spila hans eftir mútið og hann fer í kattinum eftir Kosan on niin, että Thank you.
Gracias.
skrifa hérna og ég veit svo sem mennum sé freka mikið saman reyta. Þetta markinn sem ég sé bara beint í fæknum og flugum. Það áhugaður leikmaður sem að bekkum vettvangum einhver strákur Einar Harðarsson. Hann bekkum í dag. Hann ekki bekkum í dag. Hann fengið alla þá skónum sem hann varðið sem lífnir. Þá einum grjótverðum fyrir varðumenn líka. Sendið inn í Gísli. Skallaði burtu við lömmu næran þessu, já, með skotið og eftir að, já, vatnmarknari verið þetta í hotn aftur. Það finnum það eins og það er myndinu fætinu að vilja. Það er önnur hotnina. Við erum fjóða hotnina þetta blika hennar í þessum fráleik. Það finnst því sem tekur þetta. Þessum nærumum, það gerir Gísli núna með skotum í vinstri og þetta er rétt framhjá. Gísli er eins og kallið þessari hérna, það er með boltan að flegi ferð. Já, það er heyrist illa í okkur, það er alltaf búið að heyrist illa í öllum útsendingum. Það er vegna þess að mikrofónin er bara ekki, það stýrir upp tími, það er hvað. Það er mikilvæg að karga þetta mikrofónin, sko, ég meina alveg út í hefnir ára með það. Hvað er það?
Það er lútulegur, það er Það er frægast að hálka að það tíma að þeir að hann grækar brekki í tíja grýtum krullunar að rúti völjar að hafa mikið Frægast að hálka svo Ég þekki Festi svo Festi því krullun, hermannið Já Þú var mikill völjar maður það í samantekninni. Við sáum hvað 1970 í gær, þegar brassarnir eru þeir hérna heimastar. Rúfa sína þekki frá Jassu HM. Það að koma að þróa yfir leikinn hérna og aukast þetta skal framkvæmt. Alexander Pelki komin inn á. Hann komin inn á fyrir kvöld fyrir elva. Heldur hann voru komin aftur í bara venjulega fjóra 3-3 stillingu. Alexander Helgi og yngur árum til Hollands komin aftur vonandi á gult því að þetta ránkvæmleik og þetta ránkvæmleik og þetta ránkvæmleik og við verðum með hýmaði náramestir lengi í eitthvað 2-3 ár klarlega eftir til að ná ansinni þetta er 1906 sem við strákur Það eru út bara eitt til tíðutekar. Viktor Karl, Einarsson Kofur, Þinn Hollands. Saman kemur ekki. Viktor Karl er auðvitað á tíkinn. Hann er skilur þetta auðvitað auðvitað líka. Það er hérna, það er einn tíður nógulega fyrir færða sendingir inn fyrir, en þessi er alltaf stíð með þetta Hendrix. Maggi Natt, nú ekki eins og núna þessu stöðnabóta. Það verður fartið bókar. Bæði lið, nokkuð vel. Gaman að sjá smá vita í þessum.
sjúmi var það. Róman Áhendriks, Það í sók. Það gerir þessu baka. Sé ykkur einhvern meðan og þetta er að stjórna leika eitthvað. Sé að mörgum að við stöðum. Nafngrindi hérna einhverja fjóra fyrir leikmenn og sagði mig að vera að gera að fara vettinu. Ekki er Lóla Grísísson, hann sé að vinna. Thank you.
að stjálf heldur náðan það sem við guðum í þegar. Úttaðu manni heyrið því alveg að gosni, við erum göldið það. Staðan í hálfleik 1-0 fyrir FH Rocky Crawford með einu markið eftir að hann fylgdi skoti Castellón á 23. mínútu og við tökum okkur pásu og komum aftur með síðara hálfleikin eftir 10-15. Já, það tekið bara 5 mínútur. Jæja, þá fyrir kaffi allavega. Jæja, fáum okkur kaffi. Eitthvað hljóðin og svona. Hérna, það er, heyrist þú svona illa? Já, ég...
hverju eru svona langt eftir? Það bara stím. Býttu bara. Stím, fyrkir. Þegar ég búin að hækka í mækinn, ég ætla að vita hvað það sem. Eitt, þeir sem geta haft svona stöðu alveg líka. Já, það kostar 70 sko. Kostar það? Já. Líka til við erum að fara inn og safna fyrir því. Já, komið þið sæla áttur, hérna hálfleikur, hérna hálfleikur, hérna hálfleikur, æmingarleik. Þetta ekki eitthvað hér, það leikur fyrir eitthvað. Það heldur við að klippið þessum leik, sjölu við að uppur hérna í næstum í tíkó. Já, það ekki alvöru, skipta út. Meðan hérna gegn kvipti þetta sem þetta gynir eigin og fyrstu er að þess að hérna færum þessu aftur hérna en ekki verið bara hérna frá þetta en ekki hérna fram þetta sem þetta gynir eigin og fyrstu hérna á tíma hann þetta sem þetta gynir eigin og fyrstu hérna hægri þetta sem þetta gynir eigin og fyrstu hérna og fasta Thank you.
fyrir hérna sem það rýndir og það er það að skrafa smá hluti að verði sjókvíslega sem hérna þessi rimm og þarna þessi hefum að blósa þarna aðeins fyrr Lindórsson sem þetta alveg laust og hannstæðar líka sem það leifur sem það fram Sanu þá ykkur fyrir FH Rokki á 23 mínútu Rokki Crawford Það reyna að búið að vera ég að leikum í tíma verið í járnum alveg frá fyrstu mínútu Þetta segir annum liðið sé betur að verða Það reyna að setja þetta á Arnold Gaut og hann að stefna gegn Hann komin í gegn og það hann ekki hefur alltaf að hann ekki fænt Það er ekki boltan en Gauti kemur þessu aftur fyrir vendanur. Það er búin að reyka stóri tónn í boltan hérna. Þetta sem við fyrir hérna, þetta er aftur það sem Arnór Gauti er góður í. Það er að lykja hérna í öllustu línunni. Það taka rás. Það stegja upp með þessu hoppinn hér. Það er sjátti bolti, óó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 
Óskar og Kolli. Thank you.
Teginn og hvað þetta fyrir að Kristi Steindórssoni líka þarna trublu Arnari og Aron Kára Aron með Páa sendur ykkur veitt á Arnar Gauta vil gett þarna Arnar Gauti leggjum sig á Jonathan og Gísli Gísli sendur ykkur á Aron Bjarnason Aron leggjum hérna inn á línuna hengur ekki Arnar Gauta vil handa boltan á Gísli Við erum skotið og lætum vað á þetta Þetta er hann hjá Þetta er skotin aðeins góður Skotin aðeins okkur Stórglæslega mörg og síður fyrir Meðal aðeins skeppin upp á Í tókóðinum Thank you.
þeim í sumar. Sem hann kom inn á hann líka, hann var á láni í fyrra hjá ÍR og var meðan bestu manna þar. Það er leikinn stopp og einhverju breytingar eiga staðinn að búin að alltaf líka bara að skipta mjög mörgum inn á viðbót þegar við erum búin með einhverjar sjö skiptingar eða svo. Atli Viðar Björnsson er kom inn á Já, það ekki mikið eftir að þessum leika, hvað? Gunnarsson út af og líkar að yndastir og hákinn og skiptingi af ætlangum. Hókni Rofford kemur út af og það fíkir þannig sem við komum inn á heið sem þú ekki fengar. Heitur Magnússon. Heitur Magnússon sjálfur. Standard for the new market.
hefur í svo vaknað hennar brottarinn en það hún hérna glæsilega nota. Nú tekur við stutt á Danvík, dæmar á Kolbein. Kolbein hérna með slóður á ekkanlega að móta sér. Koma aðstæði missi brottan, flóður að gekkina Kolbeini. Skrifum bara reynsleysi. Alexander meðan í fyrsta skipting á leiðinni hjá Blikum hvað þeir nokkuð meðlum að hækka síðan því að hækka skiptinguna til vinstri að Þórum Hingi og gengum með kókunum og sendurinn á Arnjón Gauta og hann flakkaði að hann og hvað sendið svo Arnjón hérna innfyrir á Arnjón Gauta hann var rétt fyrir hérna Kolbeinn Þórðarson Kýparskjöldsflokkinn hann fer út hann að vera hjá Bröndi lengi og reynslu Atli Kvíðnarsson inn á miðina Gummi Kolbeinn Þórðarson Kolbeinn Þórðarson Kolbeinn sendir inn fyrir á Alexander Helga að tekja að skemmtilega með sem Alexander er að mótum skemmtilega og stopp Það er
einn og hverju tímili allan að koma upp. Spunni hverju að verði á.
Thank you.
Monte Castillo, heisi heisum verður röldinu þar. Við þökkum fyrir okkur í dag.